Islam itu ada pondasinya, ada rukunnya. Artinya kalau orang yang mengaku Islam berarti ada 5 nih ciri ini. Kalau kada ada 5 ciri ini, kada ada rukun 5 ini, berarti lain Islam orangnya. Ngarannya aja Islam. Islam KTP kan orang tuh. Nama fulan. Tempat tanggal lahir sekian sekian sekian. Agama Islam. Nah, ini Islam nih harus dipertanyakan, bujur-bujur Islam kah ada kah? Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa' wal mudzakarah wa tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ilal huda wa dilalah alal khair ibtigha'a wajillah wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al musannif al imam al habib Ahmad bin Zain al Habsyi fi kitabihi Risalatul Jami'ah il Angal. Berkata Habib Ahmad bin Zain al Habsyi di dalam kitabnya Risalatul Jami'ah, sampai daripada perkataannya, ujar Habib Ahmad bin Zain al Habsyi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad bersabda, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu hukumnya wajib, maupun muslim laki-laki maupun muslim perempuan. Nah, jadi kadada kita itu uzur di dalam menuntut ilmu, karena ilmu ini adalah wasilah sagan ba'amal baibadah. Kalau kita ba'amal baibadah kada ilmu kada kawa. La yasluh amal illa bil ilm. Orang ba'amal baibadah harus ada ilmu. Kalau orang ba'amal baibadah kada ilmu, yaitu kada ketahuan. Ini ku sembahyang nih bujurkah kada kah? Nah, lalu bingung jadinya ya Allah. Aku nih wudu nih pas haja kah, sah haja kah, atau luput kah wudunya? Nanya kada ilmu lalu ragu. Pas terus bilanya kada ilmu tuh, dah pokoknya bujur aja. Nah, maulah kayak itu. Ini ilmu nih timbangan, ya kah? Menimbang ini amal ibadah. Ya kan memang kita nih hidup di dunia ini beramal. Kita hidup di dunia sagan beribadah. Tapi orang beramal beribadah nih ada apa aja orang tuh lah, ada syarat-syaratnya, ada aturannya. Kada mau orang beramal beribadah itu kada ada aturan, kada ada. Nah, makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Hukumnya wajib. Hukumnya wajib. Artinya orang beramal beribadah kada berilmu. Sembahyang aja, berpuasa aja, berzakat aja, bahaji aja, tapi kada dituntut ilmunya. Nah, ini haji, puasa, zakat, sembahyangnya tuh kada jelas dah terima kada kah? Makanya orang beramal beribadah itu harus ada ilmunya. Makanya Nabi Muhammad SAW beliau menyampaikan talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslim. Hukumnya wajib nuntut ilmu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salakallahu bihi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh suatu jalan untuk mencari ilmu. Kayak pian ya kalau melalui rumah. Datang ke sini, yang pian cari itu kan ilmu. Ya kalau lain roti lain yang dicari. Lain kopi, lain minuman lain yang dicari. Melalui rumah datang ke sini, ngapa yang dicari? Ilmu. Najar Nabi Muhammad nih menyampaikan, man salaka tariqan, barang siapa yang berjalan di sebuah jalan, yaltamisu fihi ilman, tujuannya hendak mencari ilmu, salakallahu bihi tariqan ilal jannah,
maka Allah Subhanahu wa taala mudahkan baginya jalan menuju surga. Nah, jadi pian semakin pian pula ke majelis itu jalan surga terbuka. Ya, bagus pian munnya pian koler nih bang majelisan, koler aja asa uyuh awak. Siang bagawian asa uyuh, asa latih awak akakaina jegen hajar majelis. Nah, ingatakan hadis ini. sakit pinggang ingatakan hadis ini, ya kan? Setiap pian berjalan menuju majelis ilmu, nah di saat itu Allah Subhanahu wa taala permudah jalan pian masuk ke dalam surga. Bahkan dalam hadis yang lain, ghanimah majalisi zikir al jannah, hadiah pahala ganjaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada orang yang hadir majelis, surga baikungan. Surga merute ini ada nilainya masih mau dibandingkan surga, ya kan? Tapi kan roti yang dibagikan berkat majelis ilmu. Berkatnya lain ya, kalau roti pian nukar di warung lawan roti yang pian dapatkan di majelis lain. Makanya bilanya ada pian lah, bilanya acara, entah itu haulan, entah itu apalagi haul ganal kayak guru sekumpul tuh ya, kalau haul datu kalampai itu kan ada haul ganal. Itu bilanya ada makanannya, ya kalau misalnya kanyang juga makan sedikit barang, kenapa? Berkah tuh, berkah ampun haul. Misal pian hadir haulan dur guru sekumpul, ada orang berbagi makanan, jangan ditolak. Ada jar, aku kawajan nukar di luar, kisah berduit nih kisahnya. Orang bukan masalah nukar kawa atau kadanya, berkahnya tuh yang larang. Nah kayak pian ya kalau berbagi misalnya di majelis, pokoknya di mana aja tempat pengajian kah, ya kah, atau ibu-ibu yasinan kah, atau apa aja tempat-tempat yang baik dibagi orang makanan. Nah itu makanan berkah, ya kah? Apa guru bedanya makanan biasa loh makanan berkah? Makanan berkah itu biarlah bisa jadi obat. Makanya rajin bilanya orang bahari itu bilanya tulak ke pengajian bawa banyo ya kalau bukakan. Nah ya kan, karena tuntung pengajian tutup, pulang botol tuh bawa ke rumah diminum makan sagan keluarga yang ada di rumah, supaya apa? Supaya tak umpat jua berkah yang ada di majelis teh. Supaya tergantung niat pak, yang niatnya supaya apa ngarannya penyakit hilang, sembuh tuh penyakit. Yang niatnya supaya apa ngarannya kada pahirian, ya kah, kada penyarek, kada pemanasan, hilang tuh penyakit hati. Yang niatnya supaya cangkal ba'amal ba'ibadah, insya Allah cangkal ba'amal ba'ibadah dengan berkat banyu barakah tadi. Banyu barakah, karena yang di hadapan pian ini barakah beratan. Nyata bila makan kanyang, atau nyata barakah banget sudah tuh. Amung kada makan lapar, nah itu barakahnya, itu barakah yang nyata ya. Kalau yang johir, amun yang maknawi yang batin tuh ada kehitungan lagi, ya kah? Apalagi pian membaca ratib al-haddad. Ini kebetulan bulan Zulqa'dah. Bulan Zulqa'dah ini wafatnya Imam Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad. Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad. Ratib yang kita baca, amaliyah yang kita baca ini amaliyah Sidin. Sidin nih kitab yang kita baca ini murid Sidin mengarang. Habib Ahmad bin Zain al-Habsyi ini berguru dengan Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad. Sampai-sampai Habib Ahmad bin Zain al-Habsyi pengarang kitab ini pernah berucap, seandainya laula nabi ba'da Muhammad la sora Imam Haddad nabiyan. Seandainya nih ada nabi setelah Nabi Muhammad, seandainya ada nabi setelah Nabi Muhammad, cuma kada ada nabi setelah Nabi Muhammad. Cuma jar Habib Ahmad bin Zain al-Habsyi pengarang kitabnya yang kita baca, seandainya ada nabi setelah Nabi Muhammad, niscaya guruku Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad itu jadi nabi. Saking hebatnya kedudukan Sidin. Ini alahan pada kutub lagi, ya kan? Alahan pada kutub lagi. Mun kutub tuh sudah hebat banget sudah, ya kan? Ini saking hebatnya pangkat Sidin, seandainya ada nabi setelah Nabi Muhammad, Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad itu jadi nabi. Jadi ratib al-Haddad, ya kan? Atau kitab-kitab yang dikarang oleh Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad itu dibaca jar ulama itu roh Sidin hadir. Kita membaca ratib al-Haddad tadi ya, kalau Bapak Fatihah lawan Sidin. Fatihah tawassul tuh mengiau bahasanya.
Bahasa Arabnya tuh tawasul. Mun bahasa kita Banjar tuh mengiau. Batawasul lawan Habib Abdullah Al-Haddad jar. Mengiau Habib Abdullah Al-Haddad. Batawasul lawan Guru Sukumpul jar. Mengiau Guru Sukumpul. Batawasul lawan Datuk Kalampayan ya. Artinya apa? Mengiau Datuk Kalampayan. Apa tujuan? Tergantung masing-masing aja. Aku nipang aku nijar asa gagaringan pang awak jan. Sudah coba obat nijar insyaallah hendak operasi. Cecobaan pang batawasul lawan Guru Sukumpul, sahibul wilayah. Ya kah? Atau Datuk Kalampayan atau Habib Basirih dengan niatan mudah-mudahan dipermudah oleh Allah. Al-Fatihah ila ruh Guru Sukumpul, ila ruh Datuk Kalampayan, ila ruh Habib Hamid bin Abbas Basim, Habib Basirih. Al-Fatihah niatnya supaya dipermudah urusan. Hanya baca Al-Fatihah, mengiau bubuhannya. Mun kita ini kan berdoa bisa kada kabul. Ya Allah, hendak duit 1 triliun. Bisa kada kabul pian. Ya Allah, ulun hendak sembuh, hilangkan penyakit ulun. Bila langsung bisa kada kabul. Mbak, nakal kita nih nakal, ya Allah nakal. Jujur aja sudah nakal, ya Allah. Dosa kada kehitungan. Ibaratnya kayak kita nih, ya Allah lawan kuitan. Gitu nih. Setiap hari mengaram putih kuitan membungul, kuitan dibongole. Ya kah? Kuitan dibongole. Kita bapi pinta. Bisa berpikir kuitan tuh. Ini berpinta bujur-bujur kah, berpinta atau membunguli aku kah? Atau kita misalnya nih, ya kah di toko atau di kantor atau di mana aja misalnya bisi anak buah. Anak buah kita ini nakal. Nakal ya kalau. Nah, lalu anak buah kita ini minta tolong, "Bos, tolong ipang nah. Anak bini ulun anak ulun hendak nukar popok. Tolong ya kan 100.000." Kita ini berpikir nih, bos nih. Ini orang tukang kartu cuma membunguli aku. Rajak menyimpul. Nih orangnya rajak menyimpul. Julung kah? Kada kah? Mau dijulung mesti kada dibayari. Nah, modelnya nah kayak itu kita. Lawan Allah Ta'ala tuh modelnya nah kayak itu ya kalau modelnya tuh. Jadi Allah Ta'ala tuh hendak unjuk-unjuk tuh berpikir dulu. Cuma bahasa ulun Jepang lah berpikir-pikir. Cuma kada Jepang Allah Ta'ala nah kayak itu. Modelnya tuh nah. Jadi Allah Ta'ala ini sembahyang aja telat. Maghrib jadi gabungan lawan Isya. Subuh aja bergabung lawan sembahyang duha. Zuhur aja kadang-kadang ingat kadang-kadang kada. Minta ya Allah angkat penyakit ulun hadang dulu jar Allah Ta'ala. Ikan ini bagus hidup kah? Bagus mati kah? Nah, amun kita minta ya Allah bisa berpikir dulu Allah Ta'ala. Tapi amun kita menggawel itu Kalampayan. Datuk, piani parak lawan Allah Ta'ala. Ya seberatan dah Datuk Kalampayan ya Allah. Wali sini nih. Guru Sukumpul pian parak lawan Allah Ta'ala. Habib Basirih pian parak lawan Allah Ta'ala. Ulun ni ada hajat hendak operasi. Ulun ni hajat hendak operasi isukna operasi. Mudah-mudahan operasi ulun lancar. Al-Fatihah bahadiah lawan sidin. Mau atau langsung tuh. Ya kah? Langsung. Langsung. Nah jadi bulan Dzulqa'dah nih bulan haulnya Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ya kah? Selajur yang baca manakib ya kalau nya manakib itu bergerak mengisahkan, manakib itu berkisah, ya kah? Mengenalkan. Ini kan perahu pinando sudah ya kalau Habib ada sengaja juga lah, maka buku kitab. Habib Abdullah bin Al-Haddad ini orang besar, orang hebat, ya kah? Bahkanlah sidin baisian diwan. Diwan itu kitab tapi isinya syair. Isinya qasidah. Salah satu qasidah sidin adalah banyak kayak kalau lah. Qad kafani ilmu rabbi min su'ali wa ikhtiyari. Itu ya juga syair sidin juga banyak karangan sidin. Ya kan? Itu kitab Habib Abdullah bin Al-Haddad tuh bagus. Kitab Karamat Diwan Imam Haddad. Intinya bagus ya kah? Intinya kitab Imam Haddad ratib atau amaliyah zikir Imam Al-Haddad itu kalau kita baca sidin hadir. Makanya kita ya kah ketika hadir majelis atau hadir haulan banyak-banyak pasang niat. Ya Allah, ulun hadir majelis supaya selamat dalam kubur.
Ya Allah, jangan pianlah bapi pinta itu pulangna jangan perkara dunia aja. Yang dipinta akhiratnya kosong melompong. Ya Allah, ulun ada penghutang nah luna ini rumah ini mengeridit masih nah. Ya Allah, ulun hendak supaya kreditan ini lekas lunas. Ya Allah, ulun ini ada penyakit. Ini kan perkara dunia, ya kada masalah juga pin bapi pinta masalah dunia. Cuma kalau bisa prioritaskan masalah akhirat. Ya kah? Mulai awal berdoa sampai akhir berdoa, walhamdulillahirabbil alamin taqabbalallahu minkum. Doanya dunia aja. Minta surga ada. Orang yang penting ya Allah minta surga, minta selamatkan di dalam kubur, selamatkan jembatan Siratal Mustaqim, selamat supaya dihisab, supaya berkumpul Nabi Muhammad. Itu kan dipintanya. Dipintanya Allah. Ulunit sama kamarian tuh tak berjalan tak jejak pakko. Luka dibatis ya Allah nah. Luka sampai ini kan ada waras-waras ya Allah, warasakan ya Allah. Bagus saja bang nang kayak itu ya Allah. Cuma kalau bisa prioritaskan yang dipinta akhiratnya memang ya kalau mon otak dunia itu beribadah aja dunia. Mon orang nih otak dunia tada holo sudah hubur dunia itu masuk cinta lawan dunia. Ini membaca Quran tuh ini dunia juga. Jadi akannya dunia. Nah. Cuma jangan jopang kita tuh bukan bermaksud ya kah melapas dunia kan juga. Maksudnya itu adalah dunia ini jadikan sebagai perantara kita selamat kainannya di akhirat. Nah itu yang bujur. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang yang berjalan di suatu jalan menuju atau bermaksud untuk menuntut ilmu, salakallahu bihi tariqan ilal jannah, dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala jalan menuju surga. Pian setiap pian ke masjid, pian ke majelis, pian ke pengajian, berjalan tuh pian tuh. Allah taala otomatis Allah taala mempermudah jalan pian menuju surga. Nya memanglah orang hadir majelis tuh orangnya aja orang pilihan. Nya kada seberatan orang. Ada juga rumah para dakonnya hadir majelis dakon. Ya memang orang yang ketujuh hadir majelis itu orang pilihan, orang istimewa. Ya pahalanya ganal. Jadi yang ganal-ganal ini yang dijulung lawan orang-orang yang hebat. Orang-orang hebat. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Apabila Allah Subhanahu wa taala menghendaki kepada seseorang akan kebaikan, kebahagiaan dunia maupun akhiratnya, Allah pahamkan masalah agama. Kayak kita nih ya Allah, nih salah satu tanda Allah Subhanahu wa taala menginginkan kepada kita kebaikan. Apa tandanya? Allah hadirkan kita di tempat yang mulia ini, di majelis ini. Itu bahkanlah disebutkan lagi bahwasanya ikan-ikan yang ada di lautan, iwak di banyu itu memintakan ampun kepada orang yang hadir majelis ilmu. Iwak tuhnya batongap jar. Atau apa bahasanya itulah yang muntung iwak apa ngarannya? Batongap lah. Batongap itu yang bantu lah. Ya pokoknya itulah, pokoknya pengen paham. Ya kalau itu berarti iwak tuh memintakan istighfar lawan orang yang menuntut ilmu. Nah, saking mulianya ya Allah penuntut ilmu nih. Bahkan itu disebutkan orang yang menuntut ilmu itu lawan Nabi itu, orang yang menuntut ilmu lawan bubuhan Nabi derajatnya di surga itu satu tingkat aja. Hebat ya Allah. Nah, hebat. Kita kedusah berbicara masalah akhirat dulu, masalah dunianya dulu nah. Satu tingkat daripada jabatan orang nomor satu di dunia, Pak. Wakil, pasang toleh. Wakil. Nah, punya presiden itu kan nomor satu dah. Di bawahnya wakil, satu tingkat aja. Itu ganal mana sudah nyaman, mana sudah di dunia tuh ya Allah, nyaman hidupnya. Nah, dikawal, diistimewakan. Ini bayangkan pian satu tingkat aja apa ngarannya pangkat pian kayaknya di akhirat di dalam surga lawan bubuhan Nabi. Artinya apa ya? Hebat. Makanya jangan sampai kita itu
kada hadir majelisnya, majelis nang kayak ibaratnya tuh ibarat nang kayak sabun, ibarat nang kayak orang mandi itu sabunnya, ya kan, sabun, ya kan, sabun. Orang bilanya kada mandi itu kan ya kada bersih, bilanya hadir majelis bersih daripada dosa. Ibarat nang kayak HP itu ces-cesan, HP temennya sebulan kada baces-cesan, kada baces tuh, apalagi HP-nya dipakai terus, sehari habis sudah, emang kada dices, nah kada berfungsi lagi. Namin tujuan kita di dalam menuntut ilmu ini, nang kayak mances, ya mances. Jadi isi pulang iman nih, yang dices itu iman, ya Allah, isi pulang iman. Hadir majelis, ya Allah, semangat pulang ba'amaliyah. Hadir majelis, semangat pulang beribadah. Tapi amunnya orang ini kada bisa hadir majelis, lihat aja orang tuh kada pamal beribadah. Nya orang pamal beribadah itu yang ada ketujuh majelis. Yang ketujuh hadir majelis tuh pamal beribadah. Tapi yang kada ketujuh majelis, wah itu bisa ya nya sembahyang wajib bin koler, apalagi yang sunnah. Nah, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salakallahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa yang berjalan di suatu jalan menuju majelis ilmu, maka Allah Subhanahu wa taala mudahkan baginya jalan menuju surga. Wa ba'du, adapun setelah ini selanjutnya, fa hadhihi masailun mukhtasaratun. Buku ini atau risalah ini adalah merupakan kumpulan min ba'di kutubi Hujjatul Islam Al-Ghazali ghaliban, dari beberapa permasalahan ringkas yang sebagian besar diambil dari beberapa kitab karya Hujjatul Islam Al-Imam Ghazali. Di sini kitab ini halus saja. Ini kitab ini di sini halus saja, dan aku tulis kitab ini ya sebagai ringkasan aja kitab Imam Ghazali. Imam Ghazali itu kan banyak bikin kitab sidin, kitab Ihya, kitab Minhajul Abidin, banyak kitab Bidayatul Hidayah, banyak. Imam Ghazali itu bisi kitab. Imam Ghazali itu apa ya lah, orang hebat, ulama besar. Kita rancak mendengar Al-Ghazali, Imam Ghazali, ya kan, sini adalah ulama besar. Nah, Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi ini beliau mengarang atau menulis kitab ini mengambil daripada kitab karangan Imam Ghazali. Halus saja makanya kitabnya tipis. Ini pakai terjemah benar ya. Coba kada pakai terjemah, lebih tipis lagi. Pakai terjemah aja ibaratnya 2 kali nih. Kan kayak ini sudah tipis saja teh, apalagi kada pakai terjemah ya Allah. Lebih tipis lagi, tipis saja sini. Masailun mukhtasarah, halus saja sini. Tapi pang halus nih ngalibana amalakan ya Allah. Kita tuh ilmu tuh kada usah banyak-banyak. Yang penting diamalkan. Banyak berilmu, ya kah? Tapi kada diamalkan ya percuma, ya kah? Percuma aja. Ujar Imam Ghazali, orang yang berisian ilmu tapi kada diamalkan nang kaya orang hendak perang, orang hendak berjihad, banyak berisian senjata, saraba ada, mandau ada, kares ada, pistol ada, camati ada, banyak dia waktu sehibak tuh bang. Apa tuh ngarannya tuh yang Rambo tuh apa ngarannya tuh. Nah itulah pokoknya ada jenis pistol seberatan, ada senapang, pistol, meriam, nuklir seberatan, ada beratan. Pas perang kada digunakannya. Nah itu tuh orang yang berisi ilmu banyak tapi kada mengamalkan. Ilmu itu biar sedikit, ya kah? Tapi diamalkan, oh itu bagus. Ya kah? Ilmu itu sedikit tapi diamalkan bagus. Ibarat beribadah tuh nah berisi ibadah tuh. Berisi. Jadi kitab ini isinya halus saja. Man arafaha wa amila biha narjulahu minallah ayyakuna min ahlil ilm zahiran wa batinan. Barang siapa yang mengetahui dan mengamalkan kitab ini, kami berharap baginya dari Allah agar menjadikannya sebagai seorang ahli ilmu lahir dan ilmu batin. Dan hanya kepada Allah lah kami mengharap taufiknya. Nah, jadi sini karena ilmu kitab ini bukan dibahas masalah lahir aja, tapi masalah batin dibahas juga kena. Jadi kitab ini fikihnya kena ada juga, ya kah? Tasawufnya ada juga. Kitab ini nih, ya kah? Ada juga.
Karena lah kita ilmu itu jangan sebuting aja. Tauhid aja misalnya dikaji. Allah Ta'ala, ti Allah Ta'ala. Pandiran nih. Allah Ta'ala, ti Allah Ta'ala. Sembahyang kada. Kayak apa kisahnya? Kisah pinandu lawan Allah Ta'ala, kisah kanal lawan Allah Ta'ala. Tapi perintahnya kada dilaksanakan kayak apa pinandu. Iya kan? Aturan bilanya pinandu lawan Allah. Nah Allah Ta'ala menyuruh sembahyang kayak apa igam? Kada aja. Sama aja jujar. Sembahyang gak kada sama aja. Maulah sama. Ada sama. Iya kan? Makanya mengaji ilmu fikih. Iya kan? Al-Imam Malik bin Anas, beliau mengatakan orang yang belajar ilmu tasawuf tapi kada belajar ilmu fikih, ilmu akhlak, ilmu tauhid, belajarnya ilmu fikih kada, itu nang kaya apa ngarannya, burung yang baisian halar sabalah. Burung tuh ya kalau bilanya bisin halar sabalah aja, kapa kada mau terabang. Nah kayak itu juga kita manusia. Kita misalnya ilmu fikih aja kita kaji, saumpamanya nih kalau fikih aja kita kaji. Oh tahu, ini halal, ini haram, ini wajib, ini makruh, ini mubah. Tapi tauhid kada dikaji, lawan Tuhan kada pinando, salah. Atau misalnya lawan Tuhan pinando, kamu tahu aja. Ini yang menghinakan aku nih Allah Ta'ala. Yang menggerakkan aku nih Allah Ta'ala. Yang mendirikan aku nih Allah Ta'ala. Yang maulah bapandir nih Allah Ta'ala. Harap pandiran Tuhan. Tapi sembahyang luput. Sembahyang aja tapi wudu ada. Luput artinya kalau pikirnya luput nih. Luput juga kada kawa juga. Makanya disebutkan man tafaqqaha walam tasawwaf tazandaq. Waman tasawwafa walam itafaqqah tafassak. Atau paling man tafaqqaha walam tasawwafa tafassak, waman tasawwafa walam tafaqqah tazandaq. Barang siapa yang belajar ilmu fikih tapi kada belajar ilmu tasawuf, ilmu akhlak, ilmu tauhid, maka inya tuh pasik tuh kada bujur. Ya kan? Yang halal, yang haram dihalalkannya. Pasik karanya tuh. Tahu aja kada boleh, kada aja. Anda jajar anu kaul yang lain. Nya kada takutan lawan Allah Ta'ala. Pasik jadinya. Nya kada pinan duluan Tuhan, kada belajar tauhid. Barang siapa yang belajar tauhid pulang, akhlak belajar, tasawuf belajar, tapi fikih kada. Nah, tazandak, bisa kafir orang tuh. Kafirnya. Kada apa-apa jajar Allah Ta'ala itu maha pengasih lagi maha penyayang. Ar-Rahman Ar-Rahim. Kada mungkin sedih menyiksa aku walaupun aku ni mencuntan. Kenapa? Allah Ta'ala maha pengasih maha penyayang. Nah, nya kada belajar fikih, bisa kafir jadinya. Nah makanya dua-dua ilmu ini harus belajar. Makanya jar Imam Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, ini ilmu ini dua, karena di sini kita baca ilmu lahir lawan ilmu batin. Wabillahi taufik, dan hanya kepada Allah kami mengharap taufiknya. Nah mudah-mudahan kita kau mengamalkannya Zidin. Nah, kemudian arkanul Islam, rukun Islam, membahas masalah rukun Islam. Rukun Islam itu tahun bertanda ya Allah. Kita di SD kan belajar rukun Islam. Jadi Islam kita ini agama Islam. Ada bisian rukun. Rukun itu ibarat kayak rumah nih tihang. Rumah nih kada batihang, kada jadi rumah. Pernah lah pian minat rumah kada batihang. Rumah mana ya? Rumah kada batihang adalah langit kada batihang ada ya Allah, langit kada batihang ini atas izin kuasa Allah Subhanahu. Cuma biasanya rumah tuh batihang. Nah itu aja sudah. Biasanya rumah tuh batihang, jarang rumah tuh kada batihang, atau kada ada mungkin rumah tuh kada batihang. Kalau yang ada batihang kada jadi rumah. Nah begitu juga Islam. Islam tuh ada pondasinya, ada rukunnya. Artinya kalau orang yang mengaku Islam berarti ada 5 nih ciri ini. Kalau kada ada 5 ciri ini, kada ada rukun 5 ini, berarti lain Islam orangnya, ngarannya aja Islam. Islam KTP kan jarang tuh. Nama fulan.
tempat tanggal lahir sekian sekian sekian, agama Islam. Nah, ini Islam nih harus dipertanyakan, bujur-bujur Islam kan ada kan? Nah, orang Islam itu ada cirinya. Kenapa ciri orang Islam? Arkanul Islam khamsatun, 5 cirinya. Orang Islam itu cirinya 5. Yang pertama, syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Percaya, bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah. Kada ini pokoknya jinya Tuhan tuh Allah tuh bang, sudah. Jurang Tuhan ada selain Allah. Apa tuh ngarannya? Yesus kan jurang tuh. Nah, Tuhan Yesus bang, lain tuh, lain Tuhan. Tuh lain Tuhan. Pokoknya selain Allah kada ada Tuhan. Ini ngarannya syahadat. Wa anna Muhammadun Rasulullah, dan percaya, bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad itu utusan Allah. Itu yang pertama, atau yang bisa kita sebut secara garis besar ini adalah syahadat. Nah, orang Islam itu bersyahadat. Mau kada bersyahadat kada Islam. Makanya bilangnya orang, tak ada orang, pun maaf, orang kafir lah bahasanya, orang non Islam, bila hendak masuk Islam, guru ulun hendak masuk Islam, syahadat dahulu. Syahadat yang Allah, kita bimbingakan syahadatnya. Karena memang syarat orang masuk Islam yang pertama syahadat. 1. Jadi percaya lawan Allah, tiada Tuhan selain Allah, dan percaya bahwasanya Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Percaya bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, berarti inya percaya juga dengan sifat-sifat Allah Ta'ala. Ya kah? 20 yang wajib, 20 yang mustahil. Allah Ta'ala ada, Allah Ta'ala itu esa, ya kan? Allah Ta'ala kuasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala itu berkehendak. Banyak sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kan? Percayanya. Wa anna Muhammadar Rasulullah, dan bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Syahadat, ya kalau. Artinya bilangnya percaya Nabi Muhammad utusan Allah itu berarti pedoman inya itu Nabi Muhammad. Hendak bagawi, nah kayak apa gawian Nabi Muhammad. Hendak keluar rumah, ya kah, bersosialisasi atau bersosial lawan orang nah kayak apa Nabi Muhammad bersosial juga. Hendak berpander, nah kayak apa Nabi Muhammad berpander. Ini orang Islam, ya kah? Ini orang Islam. Bersaksi bahwasanya tiada Tuhan selain Allah, dan bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Wa iqamus shalah. Kemudian yang kedua, tanda orang Islam itu sembahyang. Tanda orang Islam sembahyang. Ini dalam kitab nih, dalam kita membaca kitab ini aku udah semelenceng ya kalau. Wa iqamus shalah, tanda orang Islam sembahyang, salat. Artinya orang ada sembahyang apa ya? Lain Islam. Pen kada usah masalah Islam berbicara ya Allah. Orang Kristen aja ada sembahyangnya. Orang Kristen ada sembahyang. Ada hari Minggunya sembahyang. Orang Konghucu ada juga. Orang ya beratan agama tuh ada sembahyangnya ya Allah lah. Ada. Begitu juga Islam ada juga sembahyangnya. Nah kalau orang ini mengaku Islam tapi kada sembahyang, berarti lain Islam. Itu yang 2. Yang ketiga, ita'uz zakah. Tanda orang Islam itu adalah membayar zakat, mengeluarkan zakat. Zakatnya ada 2, ya kalau ada zakat fitrah, ya kan? Ada zakat mal, ada zakat diri, ada zakat harta. Mun zakat diri ini wajib, ya kan, seberataan. Amun zakat harta ini kan bagi yang mampu. Sampai haul dan nisabnya wajib mengeluarkan zakat. Ini kan ada pembahasannya karena secara terperinci. Sembahyang kan ada pembahasannya. Cuma ini secara global aja dulu ya kalau lah. Jadi tanda orang Islam berzakat. Ya kah? Mun ada duitnya berzakat. Tapi mun ada duitnya tapi kada berzakat, betul orang Islam. Kemudian yang ketiga, shaum Ramadan. Yang ketiga, yang keempat, ya kah? Yang keempat ya syahadat, sholat, zakat. Nah, 4 pulang puasa bulan Ramadan. Orang Islam itu tandanya puasa bulan Ramadan. Bilanya bulan Ramadan tengah hari minum teh es, berarti lain orang Islam. Islam sambatannya aja Islam.
Tengah hari na barokah sidina lipus barokah lain orang Islam gitu. Tapi sidin goreng kopiah ajar. Betapi sidin tengah hari bulan Ramadan nah lipus. Itu gambar sambatannya aja orang Islam, tapi lain orang Islam. Tanda orang Islam berpuasa bulan Ramadan. Yang kelima, wa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Tanda orang Islam adalah pergi haji ke Baitullah bagi siapa yang mampu melaksanakannya. Nah, bagi yang mampu banglah. Amun kada mampu, contoh misalnya kada berduit, ulun guru aja hendak kayak haji tapi kada berduit. Nah, nenek ngarannya kada masalah. Ini ibaratnya ada aja duit tapi kada hendak pulang. Berarti lain Islam. Hanya supaya kita ini sempurna Islam kita kali limanya ya. Mudah-mudahan seberatan tulak haji beratan ya Allah. Sakomplekan biimbayan tulak haji kena. Famalam ma'al ikhlasi tasdik. Semua itu dilakukan dengan disertai keikhlasan dan keyakinan. Nah, lawan pulang yang 5 tadi itu ya kada kawa kita ibaratnya asal gawi aja kada. Kalau pang sembahyang asal sembahyang aja, puasa asal puasa aja, zakat asal zakat aja, haji asal haji aja. Kalau pang asal-asal kada aja sidin. Ma'al ikhlasi wa tasdiki, disertai dengan ikhlas. Orang beramal beribadah tapi kada ikhlas. Arti ikhlas tuh yang diunting Allah. Napa sembahyang? Hendak mencari ridhonya Allah. Allah Ta'ala nyuruh. Napa hadir majelis? Allah Ta'ala nyuruh. Napa jadi kamu membaca burdah maghrib isya tadi? Allah Ta'ala nyuruh. Kenapa jadi sembahyang maghrib sembahyang isya? Allah Ta'ala nyuruh. Kenapa jadi sembahyang subuh? Allah Ta'ala nyuruh. Nah, Allah Ta'ala yang apa namanya? Yang diuntingnya. Ini ngarannya ikhlas. Ini ngarannya ikhlas. Tapi kalau nyebab amal bukan karena Allah Subhanahu wa taala, bukan ikhlas ngarannya. Nah, percuma hanya melakukan sembahyang, zakat, puasa, tapi bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Makanya lah ulama mengatakan supaya kita tuh ikhlas di dalam beramal 3 modalnya. Katanya kalau sembahyang maghrib, sembahyang isya, hari ini nih maghrib isya tagawi, maghrib tagawi, asar tagawi, zuhur tagawi, subuh tagawi. Ini amal ibadah yang pian lakukan hari ini dan hari-hari sebelumnya itu kada bakal diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kalau di dalam amal ibadah kada ada 3 perkara. Apa 3 perkara? Yang pertama, kita etikatkan dalam hati, di dalam diri kita yang mengawakan kita beramal beribadah Allah. Kawa hadir majelis, Allah Ta'ala yang mengawakan. Kawa sembahyang subuh, sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang zuhur, sembahyang asar, Allah Ta'ala yang mengawakan. Itu yang pertama. Yang kedua, ketika kita beramal beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala adalah yang diunting adalah ridhonya Allah. Kenapa jadikan sembahyang? Allah Ta'ala himmung. Kenapa jadikan membaca burdah? Allah Ta'ala himmung. Kenapa jadi ikam membaca ratib hadat? Allah Ta'ala senang. Kenapa jadi ikam hadir majelis? Allah Ta'ala katuju. Ridhonya Allah. Bukan kenapa ikam hadir majelis supaya dipadahkan orang panurun. Nah, nenek ngarannya kan ikhlas. Kenapa jadi ikam membaca burdah? Supaya disambat orang sambat orang ibadah. Nenek ngarannya kan ikhlas. Kenapa jadi ikam jadi katuju membaca Quran supaya orang tahu suaraku baik, kada ikhlas. Artinya bukan karena Allah Ta'ala tuh ya Allah. 2. Yang ketiga, yang ketika kita beramal beribadah itu adalah yang diharapkan balasan dari Allah. Kenapa jadi hadir majelis? Jadi hadir majelis kenapa? Jar Nabi Muhammad surga upahannya. Kenapa jadi membaca ratib hadat? Ujar pengarang atau penyusun ratib al-hadat, bilanya membaca ratib hadat ini matinya baik. Kenapa jadi ikam belajar fikih? Ya kah? Karena bilanya orang beramal beribadah kada belajar fikih itu kada diterima. Nah, kenapa jadi ikam membaca Yasin? Karena bilanya membaca Yasin hajatku dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang diunting balasan ganjaran dari Allah.
Kalaunya kita nih beramal beribadah ada 3 perkara. Yang pertama yang mengizinkan beramal beribadah Allah. Kemudian yang kedua yang diharap ridhonya Allah Subhanahu wa taala bukan yang lain. Yang ketiga adalah yang diharap balasan ganjaran upahan dari Allah Subhanahu wa taala, maka dikatakan kita itu beramal beribadah ikhlas. Nah, ikhlas. Nah, jadi jar Imam Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi ma'al ikhlasi wa tasdiki. Rukun Islam yang 5 ini munnya kita kada ikhlas, ya kada diterima juga. Rukun Islam ini 5 ya, kalau diibaratkan kayak jari telunjuk, jari-jari kita, jari jemari kita. Nah, syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Nah, pas nang kayak jari jemari kita, jari jemari tangan kita. Ibaratnya munnya kali 5-nya kita gawi pisit bapi pingkot tuh, nah pisit ya kalau pisit. Tapi misalnya nih sabuting aja, sabuting ada tegawi lagi guru aja. Mun sembahyang tuh, mun syahadat tuh pasti sudah ya, kalau mun kita ini syahadat dari lahir, mulai kuitan nenek moyang kita sudah bersyahadat sudah ya kan. Sembahyang alhamdulillah tegawi, Ramadan alhamdulillah full, zakat alhamdulillah berzakat aja. Sebuting lagi belum bahaji, sebuting belum bahaji masih kuat lagi baik ikut ya Allah. Atau misalnya nih syahadat diucapkan, sembahyang tagawi, puasa dikerjakan, cuma 2 buting bahaji lawan berzakat belum karena miskin, kada berduit, kada berzakat nih. Orang bapitraha ini kada malah sidin yang dipitrahi. Saking miskinnya nih ya Allah, bakir miskin. Orang wajib berfitrah ya Allah lah. Ini kada. Jangan berfitrah itu kan diwajibkan bagi orang yang berisian makanan, berisian beras malam hari raya dan siang hari raya. Ini kada. Jangankan malam hari raya, jangankan siang hari raya, malam ini aja kami kada tahu nak makan apa guru aja. Nah berarti miskin mana ya Allah? Miskin aja, miskin mana? Syahadat diucapkan, sembahyang dikerjakan, puasa digawi, zakat lawan haji kada karena miskin, masih kuat lagi bapak ingkut ya kalau 3. Kemudian pulang ada orang itu syahadat lawan puasa aja, syahadat lawan sembahyang aja, syahadat lawan sembahyang, puasanya kada. Karena menjadi kada puasa, garing kan bilangnya orang tuh garing banget kada wajib puasa ya lo, garing banget. Atau misalnya garing hibak bercucuk impus di tangan, cucuk orang, hidung cucuk orang, kayak apa puasa? Sidin aja kada makan, kada boleh puasa nak ini. Bercucuk impus tuh makanan ya lo, artinya bila setahunan beimpus kada belapar. Kalau apa misalnya sebelum beimpus nawa itu sama godin dahulu, karena belapas impus hanya Allah malakasum tuh kada mau garing seumpamanya lalu kada puasa tapi sidin tetap sembahyang lalu baca syahadat masih kawal lagi bapingkut. Tapi amunnya sembahyang ditinggalkan ya kah, haji kada, zakat kada, puasa kada, sembahyang kada, bermodal syahadat aja. Islamnya nih memodal syahadat aja. Jurat kam Islam. Apa tanda ikam Islam? Bersahadat. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasul. Itu benar ini yang tanda Islamnya. Sembahyang kada, puasa kada, bulan Ramadan zakat kada, bahaji kada, makin bahaji. Nah, sebuting aja syahadat. Nah, ada mau, ada kau pingkut gugur. Ya kah? Gugur. Makanya pianlah syahadat atau sembahyang ini adalah pondasi atau ciri orang Islam yang bujur-bujur. Sembahyang itu kan kada kawa kada garing misalnya lah, kada kawa berdiri berduduk minta lo, kada kawa berduduk berabah, kada kawa berabah nang kaya apa pian kawa, nang kaya apa pian kawa, selama pian masih bernapas, akal masih ada, masih sadar, masih ada kesadaran, masih ada, wajib sembahyang. Lain misalnya gila seumpamanya kerihing jeheng seorang jeheng orang kada berlucu kada ketawa seden. Nah ini kan orang gila, ini kada wajib sembahyang. Jangan menyuruh orang gila, orang yang kayak itu jangan pian suruh sembahyang. Lucu lah orang gila disuruh sembahyang, orang waras kada disuruh sembahyang.
Atau misalnya apa ngarannya orangnya kada ada kesadaran ya Allah lah, atau garing misalnya garing yang kada sadar lagi koma kah sambatannya. Nah, itu kan sudah kehilangan sadar ya kada kawae. Tapi misalnya masih ada akal kesadaran wajibnya sembahyang, garing nang kayak apa aja kah? Kada kawa berdiri berduduk, kada kawa berduduk, berabah, kada kawa berabah, nang kayak apa kawa. Sampai-sampai ujar ulama dengan isyarat. Ya Allah, kada kawa boduk roy hendak sembahyang tapi kada batayamum. Sembahyang tuh kada kawa rukhsah, kada kawa ditinggalkan. Makanya tuh deh sembahyang tuh sedikit lawan sahadat. Amun sembahyang lawan sahadat ada nah masih kawa lagi bab pipingkut tuh kawa lagi. Tapi amunnya kali limanya digawe mah pisit bana pingkut tuh. Ya kah? Ya mudahan kita sampurna, rukun Islam kita nih sampurna mudah-mudahan. Kemudian faman lam yakun mukhlisan fahuwa munafik. Semua itu dilakukan dengan disertai keikhlasan dan keyakinan. Barang siapa yang tidak ikhlas maka ia adalah orang yang munafik. Mun kita nih beramal beribadah tapi kada ikhlas, munafik caranya. Orang munafik tuh di luar lain, di dalam lain. Itu munafik tuh. Pandiran lawan hati itu beda, itu munafik. Munafik. Jahirnya bujur je beramal beribadah. Sekalinya hatinya apa? Hendak minta sambat. Nah, ini munafik. Dan siapa yang tidak percaya dengan hatinya, maka ia adalah orang kafir. Nah, artinya mau kada percaya nih dengan hatinya bahwasanya Allah Ta'ala tak ada, ya kah? Allah Ta'ala itu Maha Esa, Allah Ta'ala itu Maha Penguasa, Maha Kuasa, Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang menciptakan langit. Amun kita ragu di dalam hati kita tentang itu, kafiram kita. Makanya ya kalau kita tuh perlu juga belajar fikih, belajar tauhid. Jangan belajar fikih aja. Mau belajar tauhid aja pulang salah juga, belajar fikih aja pulang tauhidnya kan salah pulang. Kada duanya kita pelajari. Jadi sembahyang tuh berisi jadinya. Allah, mu takbirnya pas. Ya kah? Takbirnya pas. Tasdidnya pas. Allah, niatnya pas. Hatinya main. Nah, fikih belajar, tauhid belajar. Kalaunya orang itu tauhidnya ketinggian, fikihnya nol, ya kada bahasa sembahyangan dak. Da gejar, kada usah lagi sembahyang. Mun kita kenal pinandu lawan Tuhan kada perlu lagi jan. Al-Qur'an kada terpakai lagi, padahal Nabi Muhammad sembahyang sih din. Nah, nya ketinggian tauhid, fikihnya kada mengaji. Bisa-bisa mengaku Allah Ta'ala kan tahu aja. Ini bapak panjaran Allah Ta'ala aja kan. Nya ketinggian tauhid ya kalau nya ilmu tauhid ni ilmu dalam kada dapat dikeluarkan. Ilmu tauhid ni ilmu dalam kada dapat dikeluarkan. Amun kita bagus saja, bujur aja yang berpandar ni Allah Ta'ala, yang mengizinkan Allah Ta'ala, yang mengawakan Allah Ta'ala, bujur aja. Tapi amun kita sambat yang berpandar ni Allah Ta'ala, nah bisa camoh dunia persilatan. Lalu tampar orang itu aja. Yang menamparnya Allah Ta'ala aja. Munahamuk, camuh dunia persilatan. Nya kada bahasanya tuh kada bisa mahalusi. Ya kah? Bagus aja nah itu mainan ya Allah. Nah, yang berpandar, yang mengawakan berpandar Allah. Melihat, yang mengawakan melihat Allah. Kawa makan, kawa minum, yang mengawakan Allah. Ingat nah itu bagus. Bagus benar. Jangan dikeluarkan. Besaruan di masjid. Allah Ta'ala menyuruh ke rumah aja. Bubuhan karuing sabadataan disarui Allah Ta'ala menyuruh ke rumah. Aduh, nenek nang kayak Superman tuh ya Allah. Kayak Superman tapi cawatnya tak keluar kada bagus ya Allah. Cawatnya tak keluar. Orang cawat tuh di dalam mandaknya. Ya Allah, ini kada cawatnya tak keluar. Superman kada bagus. Tauhid itu ilmu dalam. Mainnya dalam hati. Sembahyang Allah, sembahyang aja. Ya kan? Tapi main hatinya. Allahu Akbar. Ya kan? Muntungnya Allahu Akbar, hatinya main. Allah Ta'ala yang harat, aku yang kada. Allah Ta'ala yang hebat, aku kada hebat. Allah Ta'ala Maha Kuasa, aku lemah. Allah Ta'ala yang bisa menghilangkan semua masalahku, aku kada bisa. Allah, jadi hatinya main. Nah, itu orang yang bertauhid. Syariatnya jalan, tauhidnya jalan. Wa man lam yakun musaddiqan biqalbihi fa huwa kafir. Kalau kita ini kada percaya lawan Tuhan,
kafir hukumnya. Qawaidul aqaid, kaidah-kaidah dalam akidah. Wa aslul imani an ta'taqida anallaha ta'ala mawjud. Asal atau dasar iman, keimanan kita kepada Allah, kita meyakini bahwasanya Allah Ta'ala itu ada. Jangan pian ada keraguan bahwasanya Allah Ta'ala itu ada, jangan. Ada aku nih sembahyang tuh sembahyang aja pangjar. Cuma asal ragu Allah Ta'ala ini adakah kadakah. Nah, ini bahaya. Ini rancaknya menuntut ilmu aja. Cari guru khusus ilmu tauhid. Ya kah? Cari guru khusus ilmu tauhid untuk memperkuat keimanannya. Bahaya tuh pian. Rahatan sehat saja kita ibaratnya ragulan Allah Ta'ala, nah kayak parahatan mati. Nya sakaratul maut pian lah, ada 70.000 seton yang mengganggu kita supaya kada kau bersahadat. Ini saat ini nih seton nih sarek bana lawan kita nih. Kita kau hadir majelis baca sarek, apalagi membaca ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil, itu sarek bana syaitan. Itu disebutkan dalam kitab Nasaihu Diniyah ujar Habib Abdullah bin Alawil Haddad, syaitan sangat marah bagi orang yang berdoa meminta kepada Allah husnul khatimah ketika meninggal. Kita nih ya Allah ketika membaca ratib haddad tadi, membacanya itu ya Allah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, matikan ulun dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, minta Allah artinya itu setan iblis mendengar itu sarek benar. Apa di iblis? Gosama dhahri liman gola ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnul khatimah. Telah mematahkan punggungku bagi orang yang membaca, meminta, berdoa kepada Allah akan husnul khatimah ketika meninggal. Nah, makanya bagus. Ya kan? Nya ketika meninggal tuh pian ada 70.000 syaiton iblis yang mengganggu kita. Mata kita ditutupnya, telinga kita disumpalinya, lisan kita nih dijaratnya supaya kita kada kuat bersahadat. Soalnya mun kita meninggal asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah, surga biar banyak dosa. Cuma ngalih bang lah, biasanya bilanya orang nih banyak dosa. Nah, cuma kada tahu juga bang lah. Kita ini kada tahu kalau bang kita nih yang hadir majelis, kita yang pak amal, pak ibadah, yang setiap hari sembahyang tahajud, yang membaca Quran, kalau pang pasti masuk surga belum, pasti ibaratnya kalau membaca syahadat belum tentu, ya kan? Cuma kita ini berusaha, karena jar Nabi Muhammad SAW, yamutul mar'u ala ma'asya alaih, seseorang dimatikan tergantung kebiasaan yang dia lakukan semasa dia hidup. Kalau kada salah ada ulama namanya Asib Barkhia, itu kah? Kalau kada salah Asib Barkhia, ada ulama besar. Jadi apa ngarannya, pada suatu hari ini ulama ini ditangkap kemudian disalib, ya kah? Disalib oleh orang kafir nih. Nya raja ini kafir, lalu menyuruh si ulama Asib Barkhia ini untuk bakapir. Ikam wahai syekh, ikam nih bakapir kah atau bunuh? Ujar ulama ini nyisirin berilmu, ada aku kada wadah bakapir, tatap aku Islam biar ikam bunuh. Disiksa oleh raja nih, ya kah? Macam-macam aja, dicuculnya lah, dipotongnya lah jari-jarinya, disiksa nih supaya inya ini mau bakapir. Kemudian setelah beberapa lama datang syaiton membisiki Asib ini. Asib tuh bahasa Sunda lah, Asep. Ada ulama Asep ngarannya, tapi masuk neraka apa sampai? Asib Barkhia ngarannya. Jadi ujar setan membisiki nih, wahai syekh, ihakan aja apa jar raja, jarinya kalau bakapir, ihakan aja bakapir. Yang penting ikam melapas, karena lapas hanya ikam bersahadat. Limbas lapas ikam hanya bersahadat bahasa pulang.
Kada bapak setumat haba kepikir bapak ini setan liciknya, setan tuh pian S1 kita nih S1 setan S2. Jangan remehkan setan. Makanya jar Habib Umar, setan tuh kada pernah inya dulak, bosan, ibaratnya mengganggu kita, putus asa untuk memasukkan kita ke dalam neraka. Kada mungkin. Setan tuh kada pernah putus asa memasukkan kita masuk ke dalam neraka. Kada pernah putus asa. Makanya jangan sampai kita juga sebagai makhluk Allah putus asa dengan rahmat Allah. Jangan sampai kita tuh dulak bataubat. Nah, jadi jar setan iihakan aja apa jar aja ikam bakapir. Nah, kayaknya bah bakapir kan dilapas orang ikam nih. Hanya parang basahadat. Sakalinya limbah tuntung bakapir kada sawat basahadat dibunuh orang. Kan? Dibunuh orang, matinya dalam keadaan kafir, padahal ulama. Kan? Jadi artinya apa? Yang kita ambil daripada kisah ini, kalau mesti juga ibaratnya kita yang ba'amaliyah, kita hadir majelis, ya Allah, kita yang setiap harinya membaca Quran, sembahyang tahajud, kalau sana kamari menghadiri majelis, ya kada mesti juga kita nih baik, ibaratnya kayak ketika sakaratul maut itu dalam keadaan mati dalam keadaan husnul khotimah. Kada mesti. Nya al-ibrah bil khawatim. Yang dinilai itu nang kayak apa akhirnya. Makanya kita jangan sampai kita meremehkan orang. Ini orang kafir aja masuk neraka. Nenejar ini muntal jinat aja tiap hari nenejar harapan masuk surga. Kada pasti ya kan. Berapa banyak ya kalau orang yang asalnya penjahat sekalinya bertaubat masuk surga. Ada kisah babinian orang kafir Yahudiyah itu kan babinian orang kafir Yahudi, babinian orang Yahudi. Pada suatu hari ini babinian nih berjalan di padang Sahara. Kan di Arab tuh kan kada ada yang pohon-pohon, banyu kayak sungai. Apakah di Banjar ini kan kota 1000 sungai. Amun di Arab tuh kada ada sungai. Hujan aja pian setahun tuh sekali, paling rancak 2 kali. Mun kita di sini seminggu tuh ada hujan leh. Nah kada betaha ibaratnya kekaringan banyu. Di Arab tuh pian kada ada banyu. Jadi singkat cerita nih perempuan ini berjalan di tengah perjalanan di padang Sahara di gurun pasir menemukan seekor, di dalam riwayat seekor anjing, di dalam riwayat seekor kucing, ya kan, kehausan menyalak julur ilatnya kehausan. Tapi rancak melihat aja dulu anjing atau kucing bilangnya kehausan julur ilatnya, lalu diambilnya sanggup minumnya, dibuatnya di dalam sepatunya sagan wadah man banyu ya kan. Jadi separuh sagan inya minum, separuh sagan kucing atau anjing tadi diminum makannya. Sekalinya setelah beberapa lama terdengar bahwasanya seorang perempuan Yahudi ini meninggal dunia. Entah kenapa ulama di zaman itu tuh melihat inya di dalam kubur mendapatkan keistimewaan dari Allah. Batakon wahai perempuan Yahudi, kami kenal engkau ini adalah orang Yahudi, bukan orang Islam. Kenapa jadi di dalam kubur ini nyaman, masuk di dalam surga mendapatkan istimewa yang sangat mewah, yang sangat megah? Kenapa? Makanya kami orang kafir. Bagi sahayanya, bujur, aku ini orang kafir. Bujur aja, aku ini orang kafir. Aku ini lahir dalam keadaan kafir, kuitanku kafir, abahku kafir, paninianku kafir, pada itu kafir. Cuma ketahuilah bahwasanya sebelum aku wafat, aku nih kasihan melihat anjing atau kucing kehausan, aku minuminya. Sekalinya dengan sebab itu, ketika sakaratul maut beberapa detik, aku sadar dapat hidayah, taufik dari Allah Subhanahu wa taala, aku bersahadat. Nimbah tuntung bersahadat meninggal, dicabut oleh malaikat Azrail. Masuk surga. Kan jadi kada mesti ya kalau bilangnya orang nakal, ibaratnya neraka kada juga. Cuma itu gambaran aja. Muka itu guru aja, kamu dosa lagi sembahyangan aja. Salah pulang ya kalau lah, salah pulang. Mungkin itu kan dosa lagi itu majlisan guru aja. Dosa lagi kita puasa bulan Ramadan. Kada pasti juga aja. Maksudnya tuh jangan sampai kita sebagai mukmin itu memponis orang. Ajar panjinetan masuk neraka. Kita nih biar orang tuh kayak apa aja gandalnya dosa kada masalah. Dosa orang itu kada membahayakan kita. Yang membahayakan kita itu dosa kita. Kita kada sembahyang, nah ini bahaya nih. Orang kada sembahyang tasarah aja. Kita kada puasa bulan Ramadan, ini bahaya karena di dalam kubur.
Orang kada puasa, ayo terserah ya. Ada apa-apa ya, kada puasa orang juga. Ada apa-apa ya. Nenek kadang-kadang kita inilah jeli dengan kesalahan orang, kesalahan seorang buta. Apa jurang dalam pepatah? Semut di seberang lautan kelihatan, gajah kalau di pelopok mata kada kelihatan. Artinya apa ya? Lawan kesalahan orang jeli benar. Lawan kesalahan seorang kada melihat. Padahal seorang datunya penjahat. Seorang ini datunya penjahat, lalu orang banyak tujar jahat dan ajar. Nah, jangan sampai kita itu jeli dengan kesalahan orang. Karena kesalahan orang, dosa orang itu kadang membahayakan kita. Yang membahayakan kita dosa kita kepada Allah. Orang kada sembahyang kada masalah, orang juga. Tapi mun kita kada sembahyang, ini bahaya. Orang kada berzakat, orang kada puasa, orang kada berhaji, orang melakukan kesalahan, itu terserah ini aja, tanggung jawabnya di depan Allah Subhanahu wa taala. Tapi amun kita melakukan itu bahaya karena di akhirat. Jangan sampai kita jeli dengan kesalahan orang, namun kita buta dengan kesalahan diri kita sendiri. Wa aslul imani an ta'taqida annallaha ta'ala maujud. Asal iman atau dasar iman adalah meyakini Allah Ta'ala itu ada. Amun kita yakin Allah Ta'ala ada, doa ini melakukan kesalahan ya lo. Mbak pian ngaran uang tuh kita nih wani melakukan dosa, wani meninggalkan kewajiban, wani melakukan kemaksiatan karena kita tuh kurang yakin Allah Ta'ala tuh ada. Kadang kada yakin, kada kurang yakin. Pian tuh ya Allah. Ampun maafang lah. Ada orang baju cuntan. Orang baju cuntan pun ada melihat kan aja baju cuntan. Tuh nah wakaf masjid yang di masjid wakaf celeng masjid tuh nah. Amun ada yang melihat dah kan mencuntan nya. Inya mencuntan tuh kan nah kada nya merasa kada ada yang melihat. Bujur kada? Bujur. Kita tuh mintu ya kalau kita nih yakin 100%. Kada kurang pada 100%. 100% yakin Allah Ta'ala tuh ada. Dan mau kita melakukan kesalahan, tapi ngaran kita nih kurang, kadang kada yakin, kurang yakin. Makanya itu wani sembahyang telat, ya kah? Kewajiban ditelantarkan, dosa dilakukan, kurang yakin Allah Ta'ala tuh ada. Anta takidaan Allah Ta'ala mewujud. Ada pertanyaan nggak? Silahkan. Berapa menit lagi nih? Ya kita jam 10. Nah 5 menit lagi. Ulun hantam doa habis nih 5 menitnya. Ada pertanyaan maupun di dalam ini ataupun setelah atau di luar pengajian itu serah aja anak batakon ngapa kah? Kada kau menjawab kita jawab kena ya kalau. Ada pertanyaan silahkan. Babinian nalakian silahkan. Ada tatakonan? Kada ada. Mun kada ada berdoa kita. Mudah-mudahan apa yang kita baca dan apa kita pelajari mudah-mudahan ada manfaat dan ada barokahnya. Ala hadiniyah wa ala mana wa bihi salafuna salihun ila hadrati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.